فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بل ترى الله سبحانه وتعالى فاسسليتنا أتمنى عند حنك مخوتي هدافن سامندا هيكن ندوم فينلوتي هدولو دا مخول مويتي بري هيك كافرولتي هنتولو دا هنك مثل موت مانجين كاسكون ساترا أخين كالخيننتي أمنا أنا لفسمنتي أمنا بتاترا فسمنتي نجوكي أخاتو سبانيا ها كنيا سالوتي ندوار جنة كنا حكيسي جهنم على لنيما يا باين على كين لونات على كلا جن سلات على كنان كاما في سرولتي على بلال السلكو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم akita hafenne lesi nimmin bulata ko bulanya sa kharingala mbulata konte mfalbe bulala konte mfarmbatel konte bari bulata ko bulanya sa kharingala alla bati la hidar janna la almar janna dilanna nimminga muhammadin soso alayhi salatu wassalam hanni keta bon soti iketa la khabiloti iketa arabu nohoti iketa compiniti iketa lonnati iketa ala fasalati iketa muwasifa fenti nimminga muhammadin soso ibata ala soso ittabata janna la haramu ya fama soso rola min sita da kunto al mungisila ala soso al qiyamah don sin al talabatan nalon kina minafa ibaba minafa idim minafa yafirru minka haula al qawm هذا كتاب الله ني الطرف ان فالوان لكنا من قطع حقول الفو وحتو به ما حنga كم بار فلك هاتو به صور انتنغال يوم يفر المرء به قتلني دون بي بورلا ينيوم مالمينا انا سيبوريما ibaba سيبوريما الى خابيلو سيبوريما التلا حناني بابا فو هاتو كي كوندا تو مونتي من الى كو حكان حغولا مي مهي بابا سي الى فاسا هي بابا سي مونتي الى كو حغولا مي مهي ناسي الى فاسا هي ناسي مسكوندا تو ني لي بوريما كاتا كوندال تو اني دو كوندال تو ناكين لي نيونتي ولي هي بوريما مسولو تو muso hiborima subhanallah don bilori tanya awal gama lun sini ni hinyum min nadan kombe kar salako mbe kar salako kar sami ko bono imi fa ko bono fem bi ko bono falle kila hamin bangale salatu wassalam ako kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba akum man tum bebe dun la rajanna fan min ban qalu wa man ya'ba ya rasulullah ko dum bi ban hadu arjanna alla kila akum man ata'ani dakhala aljanna kun min nabatu wa batadu arjanna labatro ko ton tenti kila alko kila hadinya kila alko kila hadinya nyindon kilo nafa fusintala ibebula la ko baro la qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un al-Hasan al-Basri ko rahimahullah kal tala amhu la jarabi ayo inna
ميل حكيليرو كي كوكيلا هديه و أرتلا هي لكم وكنتيدا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله كافو كنا لها على كانوا ألو بلنت محمد كو عليه الصلاة والسلام على سال كانوا أرتلا جل كودل نوني نهون نجا أتك كانوا محمد كانوا أبيكلي أتك بلنكو محمد بلنكو أبيكلي محمد بلنكو أتك بلنكو أبيكلي حكانوا تلنغاتلا حنا بلنكو تل محمد لا عليه الصلاة والسلام هاتوني هاتك قريبة محمد كان يبلتا محمد كيبتا بلاتكو أرتلا سبحانه وتعالى حكم إن كنتو كلير لارسيلن كنتو لنيا كنتو البلو أبي بارا لالبلو ني أكيلا كانوا عليه الصلاة والسلام ني ببارو منك لكو كيلا همونك هاكينادي انت أفلكو كارسا هاكينادي ني خاو فو نونتي خوكي إمان كيلا كانوا مساخي بلو mbe altala taralen alfa folo lien milu keta jatuluti milu hajin katanye ha silo mat kerenye hadinya konkoma hadinya fetoma hadinya nyanoma ha mantoros babeta ha kelondi nyineti ha ke halala nyineti ha ke dadgo nyima nyineti ha ke muhammadingati anin ka bonso letanga mil benala baltala tarala mantunga ilie muhamil khainke inya tongolu ide malalu ibo mangolu al marjanna dilima al mikisila al firdaus dilima al mi ko mo to ben khairala muhammo ni ko kibi la silo tinyala silo min belorin kitabo ma ani sunno ma al mi nga katili dato al kar barkale dato al barko boli dato al kayila kuma tambi jawoja al kanam muhammo ko ke sabuti khanam barade mo fololla mo folol trembe kitabol kani sunno nimin ni manin ka ko jahangom jonti e ko jahangol trembe kitabo ni sunno la kan nimin nata bidan to hodoti ajangom ashairati ajangom ashairati jangom sufiyati jangom sufiyati jangom ahlus sunna wal jamaa ntul hamel jahanga ke balla ngafasaro ke milbulu aninga londo jini milbulu altala ko kila ko alayhi salatu wassalam kitabo ko ne sende fo ni be kitabo fasarla ala ko kila ko sende be kitabo ko yille mun tolle sedoti fen kutante jahango bulu kitabu ni sunno kola bari jahango keta mo wala fananti ni manson ya bulu akafu nyoko afulan amuho nyoko wa kuma do fo ahabara habada har kuma kete nambar kanti jahango hi nyon khoroma hay sita timalato wa jahanga ya wa habu mo hodol mastol jahanga ya misal to do hakuma do fasan e be mal lingama nonte ya haddegum hakumu nyimba bulu hari manson kuma bunya kamma mimbe mo hoynye nise kusa manne dugun dile bunda dulla mo xonti de mimu maasumuti ntul ma fon kon ne mo hol mu maasumuti hol joti sa fa fenke abe saxata ya fenke abe be ni sababu ma non te mi buña ntul halon ne maasumu malaki la tali salatu wassalam limam malik ko ako kullun yusibu yukhta illa sahibu hada alqabr ako besno ben saw ma hatanta fo gabro dunki ajalla kila alayhi salatu wassalam ntul mi mo buña ku funi bente sababu ma doro ila baro be sawaba mi do ya ko ba ko tantanga bata boy bulu hada ma dinga da tala tantan dumbole ni ha me ka tantanta lonnale ni ha me ka tantanta lonnale ala la yele ninja min ko ale ko jahango ma ashairatu lati ala khafati ko ko jahango ta ashairatu ti ashairatu aqidatu la sitrin dunke dolle ma ashairatu ti aqidatu ni ko yensa ko ashari la muyti ali tulolo de ni ko ashari la muyti nimmo ko min katata hayna loyekun abati dun dunya bul hila mo folol dun dunya bul mba fi amum fo ne mo folol tambita mo nyimalu mo kisirinu dunya bata bule nyoko ma to be ashairatul ko eta hana ko ne mo hol mo ashairatul lati ne mo folol le kitabu mayita ne mo folol le kuma kam mayita ntendi mba bay ko al halu nyamina afatuta khalifa jahangol ko kolonnalmu ntema sedi ama ntema fono af kolonnalmu bar jahangol ko kolonnale ala batulalmu jigina mo wala mu nyima ya buluma ya kuma sama fal ko to minga ni masha Allah balun kilin ma me ala kontol mu ashairatul lati lun kilin nin jahanga ke banen mamben ko ashairatul mu jahangoti ma me lun kilin na kilin ni minna tabi ko jahango ma ashairatul ti ya maninka anna laka hadha ya inta minto biske ash'ariyya aqidatul mu mimman tanhunna atakan halan kina masya al-sali al-sun al-zakka atakan halan kina ment yo jahango aqidatu soto aqidatu dunduuma min takila alayhi salatu wassalam la aqidatu min tasaybu la aqidatu min al-imam malik la akabnu la aqidatu wal hana wunqu imo fonto le dungal konto be taro aqidatu ka na hakilin ni jahango tan aqidatu dunduuma do soto ni bo folanyen aqidatu dunduuma te jahango bul aqidatu ahli sunnah wal jamaa nim min tata tan jamino tan tawma bari nyinne mu silabati ndohote do bije na kumata
isa fama ko ustad banfa isa ya bale lon ko banfa jonde bon ndoko le mu ban safo ndoko original le mu akoto ndoko kafno ko malemu ndoko namu mante akoto ndoko se kelmo doti din hakotati bari ndoko se ke doti presque inol megentale non te hari ini mam megen bari bile do honte akoto ndoko fanfalemu dogo sifa wallemu naje sambiri golemu wallahi kabiri adindim ma hana bula sain na nenmani mo flaje discuter la lunkilin mani mo flaje discuter la mani mo hoja fitna la mani mo hoji ñon do yala mam mo hoja ma kumala jigintanyala ntending njigo bato ntending njigo bato ngamira mo sama fa nga krosonyale alhamdulillah bon nyimban fa nyin konye ngani nyasifa nki ta munje ko nyinu to puisque ngalo na mo folo la kitabu sama bi albulale nta minje kitabo ninne mo folo tamanya to ashairatun titi idun da silu fananka bam fa konye ako ta usmani kombe kuma kilin foliye ako ketan te fangale nyala ngon tulo bele kare ako lundo mbesigirin fa ba ka so dafe tuba almne malama akala infa madi ba karambaya almne mali bema anin kaito nin kala nata abena alam fa ba ka so manyinin kala ako ala konna ta hane nyininka bam fa ko kongen siginya to be hatugu kala infa madi fo mata jatalati ni fo mu konkol tilondoto ni ko ka be na do nyinin kala ko nyinin kala munti ko lu to fan ba ko to bo fimma almne mala mo fan be ma jigin dingrato ako kongen siginya to be ka ko mbi nyinin kala altala lakum kan ko arrahmanu ala al-arshi istawa inyalo de kon fa ba ka sokaye almne malam ako alem fa ma de ko nyin san wasale l'imam maliki hamin fonyinto la ilaha illallah la ilaha illallah ako nyin san wasale l'imam maliki hamin fonyinto ko arrahman ala al-arshi istawa minna l'imam maliki maninka ko al-istiwa'u ma'lum wal kayfu ghayru ma'qul wal iman bihi wajib kulli haf altala al-istiwa'u nyimbe londinne altala al-istiwa'u nyimbe londinne kayf mawjud غير معقول كم هو مولو بيسكا مو فني نهاكيلين له مندرين فلا لينجان عقيدة توتو مندرين فلا جان الإمام مالك الإمام سبحان الله أنا تعرف إن كم فرم من تعالى لك أكو كيف من جوتي كو شأن من شؤون الله أكو غفال تلا بنيادي إسواو انتو كال تلا فان لكونيا المنتم فاباكا سوكو فرن ناتا تاولي لك أكو فان لبسيجين كو إنكتانيا لا سبحان الله ako alta qali a'immatul qole ala subake bala kitabu kono kafiyatu badam tola kala ala tambi al khamenya minna alta ko kalman sabulo ifar ngaf kalman sabulo in kayel mala bari kana afasari kana dunga kototo i khala tambi ki hamenya minna mandara volatelle subhanallah na hakili ashairatul ni wala munyiluti nyilute fasar late ashairatul meson kaltala man sabulo e meson fola koni ko fo kebata altala bunu nyoya lonnal ko koni mo hol hatta tashbihu le ke folo inyalo de lonnal ham hol de ki hatta tashbihu le ke folo hana bayroki akoto ham hankuto bulo ma hankuto bay alala munne ha bay piske kata mushabbihatul jolti ni ko bulo mbote bata bunu nyoya dongola donc ha mun ta nyoya ro ke folo inata bayroki subhanallah ma hankuto ku fula le benti bulaji a sayboluto mo killing man so saybolto milu ko altala la ma hankuto en ko ngay bay iyo ni ko kaltala digita ha dunya sula bangala mboto ni hal digo kemfo mboto bata ke da fe do tide ya bata mun ya do hola de ha tu ni ko ke subhanallah allaki la alayhi salatu wassalam ko yanzilu rabbuna سيدنا بوكر كو ينزل ربنا، سيدنا عمر كو ينزل ربنا، سيدنا عثمان كو ينزل ربنا بلا تكييف ولا تشبيه ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تحريف. إما أكوتو تينا أكوتو نات كم ناتنا منا ني يدو ناتا إما يدو إما تحريفك إما تعويلك إما تعويلك هافكو يدو أكوتو مو نعمة وقدرة. الله أكبر. أفتكو كو على يد يفرنا سبتكو يد يا يد لسبت تني سبحان الله يا يد لسبت تني إمام فسر داما أنا سنادو مثال دولتو ساين أهل الكلام فرق لهم نيكوكو أهل الكلام جهمية معتزلة أشاعرة صوفية هنابلة خوارج رافضة تولو إن معتزلة تولو إن إلى عقيدة بكرين ترو نفيو هل ترى ما هنكتو بيبي هل تقولي هم هنكتو دي ألما ما هنكتو إن مغوتا تو تحت بي يبقى تاو قال ترى بتك دافنت إتوليها
subhanallah rafidatol ni mu'tazilatol ifatanta dingira kilinne ila almamiya ko min bibul rafidatol bartoy be kilin mboto ngafo alien ntemu sunni yulati ntente wahabiyiti banno na communauté lu afrique ma fanta ni fata gela sama isafo sunna mo fanfangale bar jol safu ye ahlul kalamilu firaqol le safu sunna mo le ko wahabiya muhammad ibn abdul wahhab na kola isafo sunna mo le ko wahabiya e tolle sofo bari ntol me o rekoni hatugo muhammad ibn abdul wahhab mo holati ke balamu lonnalamu ndol do ko am anatala hatra mo bi la dino ka amanna hadina changer mo bulo amanna mo lon fenna min terentiji aham wol lon fenna min terbe kitabo ko abanta atuma ma fabrique ntol nte wahabiti ntol musunni lati sunni ninga kuma min fo na man ben kitabo ni sunno ma atata be ke bayna tama alsa ko mu wahabilati nte tabe be ni kitabo ma ni sunno ni amma nyin kan sa dalilo bo kitabo kana ni sunno mbe sonni sidna Boubacar Siddiq la almamiyam sidna Boubacar Siddiq kola jahango bi shia bata dunga to sidna Boubacar intol ko isafol wol fo bi nyaala la butu ko me sidna Boubacar ita hafsa sidna Boubacar ti jahango shia ilia mil yendu shia ya tute ita hafsa sidna Boubacar tolia sidna Umar kuma me folie wol bebe sotirin to ko kukuri mo hol be sonni o be la bar sunna mo okente sonna na hidi haka shia ti haka rafiduti inu no untendro jahango mo hol be to bi ibe sonni to hasia sunnoti sunno minga sunno labatu na sahari la isafo lama ko wahabia mo minga kiliro ke mo to la fendo le fa al hato la bari yalla wala mu al haqiqo nyama na kilinge jahanga ya melelo sila furu ngaka hanje jaminnate baraku bat o mekeno ni hila mu holuje ila kudol ben no na min be sahari tata jila kitabo ko ni mala boy batka to nyigin tumati wallahi billahi tallahi na mu holu akuma sahari min sibela kitabo kono atuta min bulu ni mi ke ko ina bi jallal jamal usin peske abe mu holi en ko min musunno tete na mu holun ta fo kan donc mu homil bi je bi plupart min hakaro mansia hol joti na mo fololu ni du sunna ko ni toli ni ngame don biya na hakili ngalun nek alina lonnal ifanan darajo lo joti ali le kitabu le wali karam man va konye ako vango karam kutubo la kitabo damtul ngamir kafetuba damtul ako aqidatu ko tauhido folo dungo hakan himargo hakul folo ka bambanta non kambetege jeni beta dingira ko folo salji muto jana bako salji mutamango har sa nen sinigi har salji muta bara tauhido no tinya tibulu ndol ma fu en ko kafiri muti mo ma fu mo en ko kafiri muti kafiriya ada hakul muhadon hafu don en ko mu kafirul na hanki banni ala num nga minna kafiriya ni ta ma fu ma ko kafirul mu ifra mu kafirul nyinna mu kito takono ni ala ko mimma ko nyi mu kafirul asaha ta ko mu kafirul dalilula ite ko kafirin to ifra mu kafirul akibe kafiriya kile mu holma ndol man kafiriya kile mu homa ni min gete kafirul bata kafirul ndol ndin sembodle har bundai sa don san ko nyi inde mi kel kafiriya fanfalmu ndete kafiriya folaji ni anje kafiriya folaji minna no be gerne kewlo sikante non to hila ke ku dije madoro na fanta la hafu mo ko kafiru mo butadi ona ham wala ke kule ke ku pisse dambarol bat subhanallah ibn kathir ala anna mo do lo mimma lala ibn kathir min ala aqidatu folalien ibn kathir inte ash'arinte ibn kathir aqidatu salafi la babul aqidatu ahli sunnah wal jamaa ابن كثير عقيدته عقيدة أهل السنة والجماعة على عقيدة محمد صلى الله عليه وسلم نار سيبولو أن أئمة ملنا تانية مالك والشافعي وأحمد وغيرهم ولا عقيدة ابن كثير بولو نمغولو ابن كثير بفسر لني نمغولو من لا ابن كثير لني من لا عقيدة لين ترى كتابه فسر أبو زيد القيرواني الرسالة كيلا على مقدمته من بيالي ولا سها كتابه ينيالا تيتمال نمغول بفسر لا على موتو عقيدتكم ولا بيجي نين خاطرة جهنغوم الشاعرالتي انت سنة كتابه يندامو توتو ما هي الجامعة يقولوا ألا تيلو الجامعة هينو حتى بتابع يهون كنا إن خاطري تبيل الدنيا إبيل الجامعة تلوب إبيل الدنيا دموع براسك مغول لا بيسكي مغول فامبا إلى الدنيا أنت فونا مغول كروسي بونداينا إلى الدنيا ما صوت لا مغول إذا الجامعة تو مغول بولي لا جالس بس كدين أنتاتو من جال الدين تلا مغول بولي حاجة متاعي مغول ينيري تلون على الدنيا على سايت لا كافر مكلفولت أفر مو ريسبونسابل لك السايتي لا كلمالي ni haja hala dino tibula ko ton khaju tola mo fa feddu mo bla khaju ban tola ko mbo ton te khaju ben dino la sen dunya subhanallah mbedunna ni misalo dolto min saita ha fo ko ham kan kuto ni munu nyata o mate ko mo ko nyinga bo siloka
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صفات خبرية، صفات خبرية الشاعرة الحين بيبيلي صفات خبرية. مثال تو حفظكو إن الله ينزل من السماء، حفظك على ترى سجله نترى جمال سهل ترى سنالي والملك صفا صفا. يصفها ب صفات خبرية ينو الشاعرة الحين بيبيلي كلين ترى بربع سنة دوركم قلتو. ابن كثير هم فوق الشاعرة الكو ثم استوى على العرش نت الرحمن على العرش استوى. الشاعرة الحافظ نادي كو استولى أكتو أن نديت العرشما معاذ الله ننت فسروت مغفر ليها على العرش استوى ونين نمغفولو لنين كرمول حافظر لي أكتو يحافظ لكم يحامين يمين كيف يمندوتو مو مندوتو. الشاعرة اللي دونتاتو كو استوى كو استولى إتولا عقيدة مجمانتي حكي لولو كولونيا أني الكتاب ولا سعادة ميرس فسرو كنا مو نيسي الكتاب كان على كرم إتولوها حكي لولو كولونيا صفة فن نانا أتعللا نيتول حكي لو مي مغامي إسا فسرو داما كوني نغاين فسر سيكو من جنا مينا منا مبوتن بطال تلا منو نيويا إمينا فسرو كينيا دي يا تنزيهو بوندالا كي فهما إفهما تنزيهو ممن نكاية بس قال لك عليه الصلاة والسلام قال ترى الصافو كها فم سنيان ديما قال لك عليه الصلاة والسلام ورسا قال ترى حسنيما بري إتمام على لا إمام كيلا صلى الله عليه وسلم إمام سيب الله إذا أنا تهم هم كتل ترى ولا من جه خافو على تنبيكي خامين منا إنت كنت الماء فنوتي أهل الكلام إيه بروبلم سجنني يقول كي ماء فنوتي كوني خاين فو مبوتي بتال تلا منو يقعد فعلا كفون عسنيا كاسنيا منتي نقولو نيلو فسروا ما يلما إذا حكي له لبارا حقولو له حكي له كوما حكي له نياتو إنما الشاعر توتي يدرون تدي بني تقول ما ذهبوا لينتفسكين باتلتو الشاعر تولو ابن كثير نيكو يتولين قال الرحمن على العرش استوى يقول نو الطلب العرش سانتو عقيدة أهل السنة والجماعة التالى سبحانه وتعالى أفعل كوكو الرحمن على العرش استوى أبي العرش سانتو بائن عن خلقه أكوتو أنت يكون أبا كم فنفن أبا سانتو إن الله مسونا كألا كيل عليه الصلاة والسلام معاوية لجم مسلمين مسلم كله كو أين الله أكو جم مسلمين قال بمنتو كو في السماء أكو تلا بسنا في السماء جا أكو تنتر كون يا بسنا من سانغولو في السماء كو سان كون وانتر في السماء أسكتو فلالتا هم كتو سبا سانغتان ننت سنة كو تنتر كو سانغولو في السماء أكو تاي سنة سانغولو تسانغ دعاتي أتلا بسنا لونالكو hari ku bulata sai har kafiru na ba ko mon dia me nyalo duguma har kafiru har mo wala tabi'atu hajam faamule har kafiru sabal ko mon dia hanyale le sanna mo nerma ale kilfanya e sanna nyante dugu har be khan signale le sanna fen wo fen al tarala abe signale le sanna le ko en bebe le sanna le ilayhi yas'adul kalimu tayyib ak al tarafon ko kuma nyima seyela telka lakin be mun subhanallah al tala ko ka be sanna le fawqiyya al imam dhahabi le mizan karam al tala be sanna نفهم من خطا جو ديتاي سما مع القرآن سي وصلنت أكلين الشاعر لنا تكون انتو لك يبان تجان سيدتي نكيبالو يقول كام يفسر يقوم يدو الحق افنيامين ائمه الحق افنيامين يقول كي حامي يامين حاله تنبيه كي حامي يامين حاله تنبيه بروبليم بينتو يكنو فسروتو امام فورسي فسري اقي يسي وسا الى عليه الصلاه والسلام اشعري انت اشعريتي على سيب انت اشعريتي تابعين انت اشعريتي تابعين انت اشعريتي ائمه انت اشعريتي ناكلي اتمني امي العقيده سطن ودودوتو فو ابو الحسن الاشعري نقولا ودون فرناتي دي براس سيلو نالي واي دي براس سيلو نالي اقول كاتب احمد بن حنبل مذهب لك انت تعلم فهم بده ومو كنتن تولولا مثال تو نيمو امام ولتيمو نينتيمو قلت بينك انت مو ولا سلكا قال لك التل الكتاب ولكو سبحانه وتعالى نكي عليه الصلاه والسلام السنه بولكو مبولكو نمين منو نياجي يا منينكا الى دليل ممونتي كتابو كونو اسنت منينكا ولا ايما فكم دليل ممونتي كونغا بلا كارساب ولجوت مو كانت يلا كرام بلا جيفولا ni ha godo stoy be loma fente men bulo me dépense bono e vanna godo bi bulo comme fan man kan dépense bola ya me godo sotola la subhanallah nyinne mu ibn kathir ti afan la kuma kan fele ku amma qawluhu ta'ala ibn kathir ko qal ta'ala la kuma kan thumma istawa ala al-arsh surat al-a'raf kono kana taystawa kal al-arsh kan فللناس في هذا المقام مقالات كثيرة جدا أكون مخول حكم السامن فبونداينا أكوتو كم السامن ببونداين كوتو ليس هذا موضع بسطها أكو نينتا أتفرين دينجراتي أكو تبفسروا لجا بديتا يبغلنا تمن بيتا ميو بيفنوجا وإنما يسلك في هذا المقام مذهب السلف الصالح
salafiyya min ko kinta salafiyya ko ibn kathir felenti ko salaf na mo fon sefo ko salafu na salafu folon fel haqiqatu salafu labunda ina de ibn kathir ko nim min be khairo ke hadu salafu le silo lento malik anata salafu il fo iko malik iko me ke ba fulel jina fu nyonyale ko malik tasi wasaliga la ilaha illa allah baribe subhanallah ako malik tasi wasaliga ako malik wal auza'i wal thawri wal layth ibn sa'd wal shafi'i wa ahmad ibn hanbal wa ishaq ibn rahawai wa ghayruhum min a'immat al muslimin qadima wa haditha subhanallah ibn kathir lakamel akon jermil togofo aninyi lutanolu inimilu hakaftani be silonka akonyi lutasi wasale ikotomalu ani labangino wa huwa imraruha kama jaat min ghairi takyif akol taratamun kan aki khalatan bi iki khamenya minna ikana fo nyadi aliswa kulli swa batafo itana ko nyadi kikano fo lima marke honfo kikana fo nyadi wala tashbih ikana fo ninga fasar sa mboto be ani na hamunu kikana mun kan yoya nyimbe ibn kathir la kolla wala ta'til idun kana fafana altara ko yadu allah ita hotinya ko ba ko ningo fo san kaske iko be tashbih hono wala ta'til ikana ko totinya altara ko kalma sabulo ati wakati kilimbe mo wala kunina ñinne fana mu masiboti altala hamma hankuto do fo subhanallah ita hana ma hankuto info ma hankuto imbe dafinga do la koto tokoto dafingo silen fem bole hobenu ala bulisi miake imam masibodi altala se ma hankuto do fo min to ni mogol ka benta kenya kilintiti bar ma hankuto en kotonte atoni info ko ma hankuto be mo fanana tokoto nyimba fana bullale akotontoti albani dan faamu ma hankuto to do sena min to fatal tala bulu ni da fen kante kilin afula nyogo na ma hankuto do fo ni to sifa be da fen bulu akotonte ka to ni info ba ni sifa be da fen bulu tengo fe na be da fen la o baba fana nale wo kotonto la ilaha illa allah na hakilingi aqidatu sin mangal janti ibn kathir njola kono ko nje ibn kathir la kolla wa huwa imraruha kama jaat قال على التنبي كانت يمينا نادي من غير تكييف يكنا فكاي نادي ولا تشبيه كنا ابن كنا ولا تعطيل يكنا تنيافنا افكانتي من سواروكي حتى هم هو نيلو سندميتو ولا تشبيهات ني تشبيه انا تنامي سبايروك نا تشبيه انا تنامي سبايروك كوني ني سبت مبوتو بدل تالا كي كومي دافين يمن نمبروجي مبال سبت لا مبال تالا كي كو دافين انا تمونكي يا حبي باي ني ها باي ساتري متال تالا سينيندي تالا ني دافين مامون يمن نمبرو نانياجي نا حكيلي ايميل تنبيكي هامي نيامين مو فولو الحال تام نيامين فرال تنبي تابانتا مو تيني نكالا كو في خنا فنتاتو امام ميلو ابتن فإن الله لا يشبهه شيء من خلقه ابن كثير قال تعالى فم ميمون نيويا على دافن وليس كمثله شيء وهو السميع البصير مؤمن ما هنكتو دو بايكا نحن سبت كابي على تعالى عقيدة كرامو ولا قلوب على جنت تعالى كوكو اسفنت كيرين يكنا من يهام ولا بس كان فم ممون برانا تم هو السميع البصير سنادو وتساي وهو السميع البصير باتل مير لا تاتل مجير لا بل الامر كما قال الائمه ابن كثير كوكو يكم ائمه الحافظ من فنجال ائمه لما مالك النسفال منهم نعيم ابن حماد الخزاعي شيخ البخاري لمن البخاري عليك من اكرم من وهم فوق من شبه الله بخلقه فقد كفر كل منا الكلام من يقيا دافن كيف تكافريا يتلو لو ده ني هاي نتامبي اذا كيف ولا كافريا أكون من إمام البخاري للشيخ ولا جنت بلا تبخاري منا بخاري مؤمن صوت منا ما بوسي فو مغفلين بخاري كو alake moko ko akara moko ni musunna karmo balti mosi digis minto akoni min ala munu nyoka ya dafin le bata kafiria wala hake lonna lihi bodi gambema ki hala sabati kana bay anati min altala min fa fa ko tisa ko onte subhanallah ومن جحد ما وصف الله به نفسه فقد كفر سبحان الله يتلولو الامام ابن كثير كو اكو كي مخو نينكو اكو من فم فنن تدون على ما هنكتو من سبتا فال ايغو باي يا باي كو موكنا كيسا كافريا انت لكم انت وليس فيما وصف الله به نفسه ولا رسوله التشبيه كو على حافان ننت كيلا ليه صلاه والسلام على ما هنكتو منا على حافان ما هنكتو منا ننت كيلا على ما هنكتو منا منون تنيو خيارين توتو اني فهم منو يا تو ميمي على كبونه انتيما اقول لكم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اتلت منكم كان فهم منو اتل ما بكو هو السميع البصير اتل ما مغوط على كو سميعا بصيرا سوره اللسان لسوره الانسان كلها سبحان الله فمن اثبت لله تعالى ما وردت به الايات الصريحه والاخبار الصحيحه نمن فن الثبت عليه خبار ساخرين ناتمنتي
خبار الساخن مل بلنكن مري أني آية لنكن مري على الوجه الذي يليق بجلال الله تعالى الحالمة مني الحكم استغفر الله من سابلو بربلو أني مني الحكم من سانيا أني مني الحكم انت بيلا انت من يخيالا إكنا فوقاني نحمون وانتجي ونفع عن الله تعالى النقائص يغم نخسمهم كتل بي علما هن نخسمهم كتل بي علما نمين وكي فقد سلك السبيل الهدى ابن كثير كون من ينكي بتدون كان دنتي اسيلولا نمغفولولو حتى كرو مجن اجنول فون بينالا انت والترمب السيلو انك يمومبي نمين بوتاكان مومي كونو لا كوتو بري السيلو اللي جنتي بانك يم ولا بان لكم كان لجنتي يلجي ني خوني كالات الدنيا بان لومونتي ان بليس ني على السخا كتابو من بن بولولا نين خاطرن تسون نين كتابو ما فرقه تقول ميسو سنه كتابو يكون سنه مو فرم ميسو فرقه كتابو مو ميك سنه موتي انا فرقه كتابو المرا وسكنو نندا فرقه موتي اتا سنه كتابو المرا وميك ابدا مبوتو نين مكم ساخريتي نمين يمانين كو جهانغولا عقيدة منتي ني لفتح جهانغا فولو ني جهانغا لبان لو ديفان نا لوندين تيبولو نا كلي كان مالو دي يكون مالون كنت ما ينكران وهدي لا بتجي هبري ني همينجي اني لحمونو ني همينجي اني لحمونو موسيو اتا ني لحمونو جهانغولا ميزاتو يمين توبوتو من مغولو بولاتيكو من مغولو كي كرانتا من مغولو بولاتيكو من مغولو كي خاني نا كلي ني مام بولا كتابو ني سنو كو مونتا فل كي خاني مبوتو كتابو ني سنو نجول كانتي ميل با نكر لا انتندين بولو قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين نا سيمبلمان امانغولي نمين فو نا من ساخا افو جام من ساخا ني خمنني لا اقول لك كما قال عمر بن عبد العزيز لشاتمه قال له لولا القيامه لعجبتك كيخ عمر بن عبد العزيز نني اكون القيامه كنت كون سيدانكم اكوتون سنتاسرا برا القيامه بين على نمو هنا نبيك واندولا يبيك مالا على لي اي ساخالكي اي ساخرين كي كمالا على لي يبي من فلا ساخرين كل مسوابوتي مو هنا ني مو هي للسوتو يكني نيالاتو كلام مو هنا سا نمو هوني على اللي بينيخونا والله يمو هوني تنتينيخونا يني على اللي بينيخونا ومن تخمي فوسلاو ادغون فرنتنا مو هو يا مو هم تورس تلسيلينتو نينتندين بافرنا جاهليا لنسام كل سنين حفصنتي يوم منتتي من ما درو من ساخته ولا تنبي نكمو بعد النجا النبي ها دون الله كان درون من كتب منون كان يخياروتي بونداين بون على سخا الله سبحانه وتعالى فتعالى الله الملك الحق التالا بقطو تارين التالا جما الملك الحق من كتتونيا منصوفان الحق من متونيات كاتل فون منصوفات من بتعمل التالا الملك الحق آية فلان يغفله والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس من بتعمل الملك القدوس من سسنبا البتومي وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان أنت لك سورة يوسف كان لا أبيج وقت من سكين الكفر وقال الملك مهول منتفوي مؤللت أنت لما بتعمل الملك أفنى أكو مغفر يقال الملك يو سيلين altala la fa fa ko al maliku ako mo an kal maliku be mo mi be tashbihu kala maliku fulan yu galbe fasar la munna bi altala la al mulku me ibatal mulku tamula boy ala do yin fulan tala bay mo ho se min soto altala ba hol fo akoto mo ho tala jot altala tani nyinta ibo mbule nyota altala mo ho to la ko al maliku fa to la ko al maliku ya do yin to kara iba tashbihu kano altala hayado fa fa la munne min fanan fo يكون مالتال هادوين فنيا منا يد الله أهوال سبت أفني يد الإنسان أهوال سبت جمعه من نمن ديفرنس إنك يكون يا خمن ترى الملك تيما أتراك سبحانه وتعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا أترى هافن أقوجان أحب ما كنتوا فافن على كو سميعا بصيرا البتة بون أكو آية كتاتو سورة اللسان كلها إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا أمام بتاين فنفو مغاينجا من ألتالا كيلين لما ينفو أتالتالا كو ليس كمثله شيء إكان تهب سميعا بيكلي بصيرا بيكلي وهو السميع البصير على سبت مغاي على سبت أفنغي ولا حاجة مغفولو لي تولي كرانتا
ميلو بولا تول كو اللي فنان خلانتا ولا كول كو كون على السبتي كانت نيامين كان فسري هل ترى من السبت ميو بينه اكو هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن هل ترى كو المؤمن انا فهم مؤمن فنان تولا ابو بكر الصديق مؤمن عمر مؤمن عثمان مؤمن المكلنتي المتكبر نيمبي مخولتو نيسفو مخوي اني سفالو سبحان الله انت لك سبحانه وتعالى يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم اما كنت فوق الكريم نجي قلت لي انت لك ذق انك انت العزيز الكريم اقوم غفرني انك انت العزيز الكريم كريم كلمه سبحان الله وقال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك الى اخر الكلام. قال تعالى فان ربي غني كريم نسافو مغني هذا الرجل غني كريم انت لها غنى لا سبت افني هل سبت مغني نمكلنتي نحكي ني بلك مرنا ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم رسول طلع كريم رزق طلع رزق كريم اجر طلع اجر كريم ينسيا بينيتا إما أنت لا تابلو إن شاء الله سيتا تيبلو المنكسر المنتنقل المنحجاب المنستر لها المرجع كلام كيد المنكسر جهل ماما المنكون ديال المنكسر كنا جواما بمين خير كتبنا نلقى من مستوصلنا المسألة في الفنيا البلاو كتبنا نلقى من مين لو مين المنكسر المنتنقل ما المنستر لها اللهم رب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيدار سومان جنيا باري كودو لم باتاتو إن شاء الله من أجنو فرنت. يقول بيدار سومان جنيا باري كم على قلت موضوع مما قلت بمحمد. Alam mo kinalan nila, bro? Nanti kaya yung ko maslan din natin ko. Sila dia mabilaran ciulo yung maftin kaka. Ano yung lim po itong matagat alas lim tukun to sila bejan. Problem lang to. Kufa na mo. Kaya malilan ni mamar. Kufa ako